Здесь, конечно, замечательно. Наши дети в восторге. И море, и природа. Вы знаете, первую ночь дети вышли и говорят: «Мы выспались». То есть нет вот этих бахов, бухов. Наши дети, можно сказать, дети войны. Аԥсшьара ҳәа иааз асасцәа рыԥсшьара мшқәа рхыргоит Аҟәеи Пицунда ақалақьи рсасааирҭақәа рыҟны. Ашьыжь асасааирҭа аиҭараҟны дара бзиала шәаабеит ҳәа реиҳәеит Аԥсны атуризм аминистр Асҭамыр Лагәуа. Иара иазгәеиҭеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анцоз аамҭазы аԥсуа жәлар ирхыргаз ауадаҩрақәеи агәаҟрақәеи ртәы. Ҳарҭ аԥсуаа иаҳхашҭӡом ҳаибашьра аныҟаз ара, абас еиԥш иҟоу ахәыҷқәа, саргьы убыс сыҟан уи аамҭаҿы, Урыстәылахь ҳахьцоз, Урыстәыла арегионқәа, Нхыҵ Кавказ ареспублика, даара, даара ҳара ҳзыҳәан аџьабаа рбеит, ацхыраара иаҳхашҭӡом. Убриоуп иахьа иҟаҳҵо. Урыстәыла аҳәынҭқарраҿы даара ицәгьоуп аҭагылазаашьа, ижәдыруеит, ари приграничный район ҳәа иаҿуп, Курская область, егьырҭ ахәыҷқәа Белгородская область аҟынтәи Пицунда иҟоуп. Иҟаҳҵо зегьы уи нас аҩызароуп, уи ахаҵгылароуп. Курсктәи аобласт аҟнытәи иааз аҭаацәеи ахәыҷқәеи еицҿакны иазгәарҭоит Аԥсны рыԥсы ахьыршьо даара ишыргәаԥхо, араҟа дара рыԥсҭазаара ашәарҭара ишҭагылам атәы. Аԥснытәи асасдкылара аҩыза џьаргьы ишырымбац рҳәеит. Абхазский народ очень гостеприимный, очень добрый, очень дружелюбный. Нам всё подсказывают, нам всё рассказывают. Нас принимают очень прекрасно. Ну и, конечно, купание в море. Вчера был дождик, но мы всё равно не покинули пляж. Мы мокли от дождя и от купания. Мы в восторге. Аԥхынтәи аԥсшьара ҳәа иааз аҭаацәа ирҳәеит ахәыҷқәеи дареи рзы арлахҿыхратәи аекскурсиатәи программақәа шырзеиҿкаау. Дара араҟа иҟазаауеит ҩымчыбжь, уи аамҭа иалагӡаны асасааирҭа аитараҟны ирзеиҿкаауп ирҭаху зегьы. Аҿарацәа иазгәарҭеит Аԥсны аԥсабареи аҳауа азҩыдареи ҭынч ацәареи дара рзы ныҳәак ишаҩызоу, есышьыжь дара зегьы еицны амшын ахь ицоит, рыԥсы ршьоит. В Абхазии я первый раз, да. Я учусь в 11-м классе, готовилась к экзаменам, и зашла мама в комнату и предложила, сказала, что есть возможность поехать отдохнуть. Я сразу согласилась, потому что после сложного учебного года нужно было отдохнуть. Всё нравится, очень погода очень хорошая, тепло, море, очень люблю море. Аԥсни Урыстәылеи риашьаратә еизыҟазаашьақәа аршаҳаҭуеит арыцҳара иҭагылоу ауааԥсыра ацхыраареи адгылареи рыҭара ҳәа азгәарҭоит аусмҩаԥгатә аиҿкааҩцәа. Ҳаԥхьаҟа иаҭахны иҟалозар, ари апрограмма иацҵахоит. Адица Саӷьариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.